Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 8. Saya Feby Janita Seri. Saya Sufi Azara. Saya Najwa Indonesia. Saya Winda Amelda. Pada kesempatan kali ini kami akan mempresentasikan hasil analisis kami di sekolah SMA Negeri 4 Tanjung Pinang. Materi ini berfokus pada 3 konsep, yaitu grammar, capitalization, and punctuation. Baiklah, sebelum lanjut ke contohnya, kami akan menjelaskan terlebih dahulu secara singkat tentang 3 konsep analisis kami. The first is capitalization. Capitalization is the correct as of uppercase letters in writing. In analysis writing, capitalization focuses on whether capital letters are used properly. For example, at the beginning of sentence for proper nouns and for the pronoun I, correct capitalization makes a text organized and professional. Jadi, huruf kapital adalah penggunaan huruf besar yang benar dalam penulisan. Dalam menganalisis tulisan, penggunaan huruf kapital difokuskan pada apakah huruf besar sudah digunakan dengan benar. Misalnya di awal kalimat, untuk nama orang atau tempat, kata benda khusus, dan untuk kata ganti I, penggunaan huruf kapital yang benar membuat teks terlihat rapi dan profesional. Selanjutnya, grammar refers to the rules and structure of a language used in writing. In writing analysis, grammar is examined to see whether the sentences are formed correctly and clearly. Good grammar helps the reader understand the writer's idea easily and shows the writer's mastery of the language. Tata bahasa adalah aturan dan struktur bahasa yang digunakan dalam penulisan. Dalam analisis tulisan, tata bahasa diperiksa untuk melihat apakah kalimat sudah dibentuk dengan benar dan jelas. Tata bahasa yang baik membantu pembaca memahami ide penulis dengan mudah dan menunjukkan kemampuan penulis dalam menguasai bahasa tersebut. Yang terakhir, punctuation is the use of marks such as periods, commas, question marks, and others to clarify meaning and organize sentence. When analysis writing, punctuation helps determine if the writer uses these marks correctly to make the text clear, smooth, and easy to read. Yang terakhir adalah tanda baca, yaitu penggunaan simbol-simbol seperti titik, koma, tanda tanya, dan lainnya untuk memperjelas makna serta menentukan kalimat. Saat menganalisis tulisan, tanda baca membantu menentukan apakah penulis sudah menggunakan tanda-tanda ini dengan benar agar teks menjadi jelas, mengalir, dan mengerti. Yang incorrect sentence if practice to improve my skill. Yang correctionnya itu sentence if practice every day to improve my skill. Yang kami correction itu menjadi practice. I still remember the first time I kicked a ball on the school field. Correctionnya, I still remember the first time I kicked a ball on the school field. Yang kami koreksi itu school jadi school, O-nya itu menjadi 2 dan L itu jadi 1. If played in first tournament in Linwood, I feel yang koreksinya if played in first tournament in Linwood. Yang kami koreksi itu turnamen menjadi turnamen, yang kami koreksi itu menjadi yang O-nya yang di situ kurang O dan football is just about winning or losing, but about friendship and having fun. Correctionnya, football is just about winning or losing, but about friendship and having fun. Yang kami koreksi winning menjadi winning, N-nya menjadi 2. I dream of becoming a professional football player and playing in the World Cup. I dream of becoming a professional football player and playing in the World Cup. Yang kami koreksi profesional menjadi profesional. Yang profesional itu kurang S-nya 1
seharusnya 2 itu 1. With hard work and dedication and confident I can achieve it. Correctionnya with hard work and dedication and confident I can achieve it. Yang kami koreksi achieve menjadi achieve. Oh itu udah benar. Oke, saya akan menjelaskan tentang capitalization. Incorrect sentence adalah since then I've practiced every day to improve my skill. Correctionnya since then I practice every day to improve my skill. Kami ubah improve-nya karena itu berada di tengah-tengah kalimat, jadi improve i kecil. Yang selanjutnya incorrect sentence, football isn't just about winning or losing, but about friendship and having fun. Correctionnya, football isn't just about winning or losing, but about friendship and having fun. Kami ubah just-nya karena itu tidak perlu dikapitalkan, jadi just-nya ya, just kecil. Selanjutnya, I dream of becoming a professional football player and playing in the World Cup. Correction, I dream of becoming a professional football player and playing in the World Cup. World Cup itu proper noun, jadi keduanya itu harus dikapitalkan, jadi World Cup. Selanjutnya adalah with hard work and dedication, I'm confident I can achieve it. Koreksi kami, with hard work and dedication, I'm confident I can achieve it. Kata with itu berada di awal kalimat, jadi harus dikapitalkan. Yang selanjutnya, football isn't just a sport, it's my passion. Kami koreksi, football isn't just a sport, it's my passion. Yang kami koreksi itu kapitalnya tidak konsisten, jadi i-nya seharusnya i kecil dan j-nya itu harus j kecil juga. Baik, selanjutnya saya akan menjelaskan dari punctuation. Incorrect sentence itu ada since then I've practiced every day to improve my skills. Itu correctionnya since then I've practiced every day to improve my skill. Seharusnya setelah kalimat atau kata dari my skills itu ada tanda titiknya. Oke, selanjutnya ada yang football isn't just a sport, it's my passion. Correction itu football isn't just a sport, it's my passion. Jadi koma yang setelah sport itu harus diganti menjadi titik koma, dan akhir dari kalimat it's my passion itu harus ditambahkan titik. Selanjutnya saya akan membacakan dari teks ini. I still remember the first time I kicked a ball on the school field. I was 7 years old and instantly fell in love with the game. Since then, I practiced every day to improve my skills. I have played in various tournaments and leagues. I've learned a lot about the game and teamwork. Football isn't just about winning or losing, but about friendship and having fun. I dream of becoming a professional football player and playing in the World Cup. With hard work and dedication, I'm confident I can achieve it. Football isn't just a sport, it's my passion. Baik, yang paragraf kedua itu incorrect sentence is it was raining when Anna found a small kitten near the park bench. Correctionnya, it was raining when Anna found a small kitten near the park bench. Kata Anna itu harus dikapitalkan karena nama, karena itu adalah nama, jadi kita harus kapitalkan. Yang kedua adalah it was cold, wet and mewing softly. Correctionnya adalah it was cold, wet and mewing softly. Jadi yang kami koreksi itu adalah kata it, jadi harus huruf besar karena itu merupakan kata pertama di kalimat tersebut.
Selanjutnya adalah Anna pick it up and took it home. Jadi Anna pick it up and took it home. Jadi sama kayak yang pertama tadi, nama itu harus dikapitalkan. Jadi A besar Anna. Selanjutnya adalah since no one claim it, Anna name it Snowy. Kami koreksi jadi since no one claim it, Anna name it Snowy. Jadi kami koreksi itu adalah Snowy dan Ananya. Nah, karena itu adalah nama dan nama peliharaan, jadi harus dikapitalkan. Yang terakhir adalah from that day they were always together. Kami koreksi menjadi from that day they were always together. Karena from ini adalah kata pertama di kalimat tersebut, jadi harus dikapitalkan. Sebenarnya kami bacakan correct teksnya. It was raining when Anna found a small kitten near the park bench. It was cold, wet, and mewing softly. Anna picked it up and took it home. She gave the kitten warm milk and dried its fur. Since no one claimed it, Anna named it Snowy. From that day, they were always together. Baik teman-teman, itulah penjelasan dari kami mengenai analisis tulisan siswa kelas 12 SMA Negeri 4 Tanjung Pinang. Sebelum kami mengakhiri presentasi pada siang hari ini, kami akan memperlihatkan dokumentasi kami yang kami sudah turun langsung ke lapangan untuk menganalisis tulisan siswa tersebut. Dari kelompok kami mengenai penggunaan grammar, capitalization, and punctuation. Bisa dilihat di sini kalau masih banyak kesalahan kecil, baik itu dari huruf kapital, tanda baca, ataupun ejaannya. Tapi secara keseluruhan tulisannya sudah sangat bagus dan mudah dimengerti. Mungkin cukup sekian presentasi dari kelompok kami. Kami mohon maaf jika presentasi kami banyak salahnya atau masih